Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yar baade añár bái Abu Yusuf sallamahullah, tañí ekkán video ainné, uggúa moulovi sáfor Urdu zubanor mazé onora dekór, fúnor. Moulovi sáfe yián buzáito saádde, sobse dhoóñr guná óilde, ziyánor uore honó guná nái, maa bafor naformani gorá, maa bafor hotá nodóra. Maa bafe fuaindóre mataile aññí aái nofarir. Honikka zaito hoilé aññí zai nofarir. Honó ekkán ciz goitto hoilé aññí gorí nofarir. Endilla maa baforé juab don. Yáni maa bafor taat nogorón. Yián óilde hóde sobse dhoóñr guná. Suri guná no, hóde zena guná no, folana guná no, sobse guná óilde yián. Hotá yián sohéh né? Awalan moulovi sáfe Musa alaihissalamor uzu nisbot diyére hoiyé. Tó Musa alaihissalamor uzu kiyá nisbot diyé? Añárar nobi kafir noó né ki bálla? Toi nobittú nofa hísabe Musa alaihissalamottu tuwai diri. Dui lombor modde Musa alaihissalamottu yián honomikká sabut nái. Musa alaihissalamottu sabut óite hámaha sonod loiyóre sabut ówa foribó. Islamor mazé sobse dhoóñr boro guná óilde báiyain Allar loiyóre círik guná. Endilla Allar uzu, endilla ekkán hotá nisbot gorá, ziyán Allaye nohó, وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Allar uzu nisbot goríyore hon, yáni Islamor torof nisbot di, nobir uzu nisbot di, dinor uzu nisbot diyóre endilla ekkán hotá hon, ziyán dinor mazé nái, ziyán Kuran hádisor mazé nái, yián óilde sobse dhoóñr guná, baade Allar loiyóre círik guná. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة. Allah hoódde, ze honó guná, ze honó guná aññí sailé maf gorí di, illa círik guná maf nogorí aññí. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Tó círik guná goijjé de íbar anjam, فقد حرم الله عليه الجنة. Íballa bóli Allah subhanahu wa ta'ala, والعياذ بالله, jonnot háram gorí féle, íbar hámica thíkana jahannam. Íballa na honó nobi, na honó woliye kiyamotor maánar mazé cafaat gorí faribó, والعياذ بالله. Sobse dhoóñr kobira guná, ziyánore kobira guná né, ziyán niki hoiyé círik guná, Allar uzu endilla hotá nisbot gorá, ziyán Allah nohó. Sóiyi hádisor mazé aiccé, ألا أنبئكم بأكبر الكبائر, tuáñrare aññí sobse ziyán dhoóñr kobira guná, yíanor mutaallik hoiyúm né, ziyánor uore ar honó guná nái. Sobse dhoóñr guná honnán, yían tuáñrare zanai diyum né, nobiye hoódde. Sáhaba hoódde, becók ya Rasulallah, zanai do. Hámaha yíanottú añárattú basá foribó. الإشراك بالله، الإشراك بالله, Allar loiyóre círik gorá. Bazi riwayetor mazé aiccé de, hoódde yar baade ya Rasulallah, yáni dui lombor mazé, hoódde عقوق الوالدين, maa bafor loiyóre naformani gorá. Bazi riwayetor mazé nahák kotol gorá. Endilla muktalif riwayat ókkol aiccé. Ei hísabe báiyain, sobse dhoóñr guná círik guná, yar baade nahák insánor jan luwa. Kiyá Kuranor mazé endilla tortib aiccé, ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا, zibáye nahák uggúa muminor jan loibó, íballa bóliyore íbar thíkana jahannam, والعياذ بالله, ze jahannamor mazé lamba lamba fótra foijjonto táa foribó. Allah subhanahu wa ta'alar gozob íbar uore, Allar laanot ókkol íballa sokto azab. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر. Foila lombor mazé círik guná, baade hoódde, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس. Dui sára guná óilde ki, nofs ekkán, jan ekkán levelor nahák, yar baade hoódde zenar guná. Allaye tortibor mazé endilla gorí di, círik, kotol, zena. Bazi riwayator mazé, sóiyi hádisor mazé, اجتنبوا السبع الموبقات، الشرك بالله، السحر وقتل النفس. Hoódde Allar loiyóre círik gorá, yián dhoóñr dhoóñr gunár bútore, endilla jadu, endilla nahák kotol gorá. Almuhim, eçé honó Allar nobiye honó tortib boyan gorédde no, eçé adot boyan goijjé dé hon hon guná ziyánottú insanottu bason sa, ziyáne insanore borbad hálak gorí féle. Toi la cak, sobse dhoóñr guná kobira guná. Yían nise aibó dé, maa baf ólore naformani gorá, kotol gorá, endilla jadu gorá, Larái moidanottú doon goi, etimor mal hái felon, cúd hon, ricúot hon, ín beggún dhoóñr dhoóñr gunar bútore. Toi ulama ókkole tortibor mazé ainnuwa. Endilla zakat no don, zena goron, liwati goron, cúd hon, etimor ín hái felon, endilla tokobburi gora, fohór gora, wal iyadu billah, endilla zútha gobá don, zinore cahadatu zur buli hoó. Hadisor mazé aiccé, sobse dhoóñr guná cirik, yar baade maa bafor naformani, yar baade hóde misá hotá hon, misá gobá don, zeén oinno hadisor mazé, masalan, córab hon, zuwa kélon, suri goron, dhahati goron, misá soón gora, zulum gora, hudkuci gora, hudkuci zibáre Arbi mazé intihar buli hoó, iín eriya. Doiyusi guná, duniyabi elómor mazé fori tákon, dini elómottú duri raká, ar dini elóm duniya honó gorozolla cíka, nomimot gorá, gibot gorá, beçaindor naformani gorá, beçiyaindor zulum gorá, ín beggún kobira guná. Hotá buijjó né ze? Walakin beggúnottu sobse boro guná maa bafor naformani hon, yián golot, sobse dhoóñr guná óilde Allah loi cirik gorá, wal iyadu billah. Wa alaikum assalam.